Bhí mé ag caint ar Irish Learners Conversation grúpa ar Zoom anocht agus bhain mé an-taitneamh uilig as an gcomhluadar breá a bhí ann. Ní mé féin a rinne é, cheannaigh mé inniu é. Tá mé go maith, buíochas le Dia. Is múinteoirí maithe iad. Cén fáth a bhfuil tú ag foghlaim Gaeilge? Bhí mé ag iarraidh feabhas a chur orm féin. Is fánach an áit a bhfaighidh tú gliomach. Maith go leor. Caithfidh tú coinne a dhéanamh le duine a fheiceáil. Cár mhaith leat dul in Éirinn? Lean ort. Chuaigh tú amach ag siúl leis an madadh. Chuala tú na héin ag ceol sna claimhte. Labhair tú le seanchara leat. Tá a lán eolais faoin gceol aici. Chuaigh tú go dtí an siopa ansin. Is maith leat a bheith ag éisteacht le ceol. D'amharc tú ar an teilifís. Bhí mé ag breacadh na nótaí. Chaill tú an comórtas. Tá tú ag obair go crua. Bíonn tú ag obair go crua. Labhraíonn na Fianna Gaeilge. Bíonn Caoimhín ag cuidiú leat chomh maith. Is duine dearfach é. Is duine diúltach é. Bhailigh sé leis lena chip is a bheannaigh. Tá an bhean fós do mo bheathú. Ní bheathaíonn na briathra na bráithre. Ní bheathaíonn na briathra na bráithre. Ní maith leat é sin a chloisteáil. Níl fhios acu cén fáth a bhfuil an trioblóid á cothú acu. Leithscéal atá ann le dochar a dhéanamh. Na geataí a dhúnadh. Dúntar na geataí. Ag a hocht a chlog tráthnóna agus bhí faitíos orthu ag dul abhaile. An fhoireann san ospidéal. Cothaíonn an fuath an fuath. Tá sé ag cothú trioblóid. Labhraíonn siad as dhá thaobh a mbéil. Ná déan tada nach ndéanfainnse mé féin. Agus an milleán á chur ar cara liom féin. Dúradh liom, Tuaisceart na hÉireann. Deisceart na hÉireann. Béal Feirste. Is trua an chaoi a bhfuil rudaí ag imeacht. Fuair tú an dara vacsaín. Fuair tú an dara snáid. Mo leithscéal, fuair tú an dara snáid. Gheobhaidh tú an dara ceann i gcionn coicís. I gceann seachtaine. Tá muid sna seomraí beaga. Tá muid i bhfalach. Cuirfidh mé an chathaoir dheic amach sa ngarraí cúil agus luífidh mé bolg le gréin dom féin. Mara mbíonn sé rófhuar. Níor ól mé an t-alcól le 20 bliain. Tá mé ag ól beoir gan aon alcól ann, ar nós caife gan aon chaife ann. Tá siad ar shlí na fírinne. Tá siad marbh. Tá an teach á leagan ag duine eicínt. An bhfaca tú é? Chonaic. An bhfaca tú é? Ní fhaca. Lean ort. Chonaic mé é. Ní fhaca mé é. Tús maith leath na hoibre. Ní dhéanfaidh smaoineamh an treabhadh dhuit. Mara gcuireann tú san earrach ní bhaineann tú sa bhfómhar. Is geall le scíth malairt oibre. Is fearr lán doirn de chaird ná lán mála de ór. Is fearr go mall ná go brách. Is fearr an tsláinte ná na táinte. Is fearr a bheith óg ná saibhir. Ní athróidh muid an domhan inniu. I dtuaisceart na hÍsiltíre. Tá mé ag baint triail as. Is maith an rud é triail a bhaint as. An tusa Alan? Slám mór airgid. Bhí sé sin go deas. An teach ósta. An teach tábhairne. An pub. Níl teach ósta ar bith ar oscailt, faraor. Tá na daoine ag éirí siléigeach faoi na rialacha. Tá an dianghlasáil fós ann go hoifigiúil. Is fearr beo ná marbh. Rachaidh mé amach mé féin. An chógaslann. Bíodh béilí mór maith agat. Bhí na soithí le ní agat. Tá Síle Seoige go maith. Bhí sí ann le linn na seachtaine. An-suimiúil. An tUachtarán. An tUachtarán. Na hUachtaráin. Teach an Uachtaráin. Teach na nUachtarán. Uachtaráin. Na hUachtaráin. Tá siad cosúil lena chéile. Tá mé ag déanamh bliogaimín tae don bhean. Beidh mé ar ais i gcionn meandair. Tá an tsíocháin leochaileach. Tá an tsíocháin sách leochaileach. Déanfaidh mé taifead air. Cén fáth a bhfuil tú ag foghlaim Gaeilge? An raibh tú in Éirinn riamh? Ghoid sé an rothar. Ghoid siad mo theanga. Tá sé go deas castáil leat. Tá sé go deas bualadh leat. Bhí mé amuigh ag siúl. Beidh mé amuigh ag siúl. Amuigh. Amach. Bím amuigh ag siúl gach lá. Tá mé ag dul isteach sa teach. Tá mé istigh sa teach. Cad as duit? Cé as thú? Cárb as thú? Rinne muid na rudaí sin go aon turas le cur as don lucht foghlamtha. Tá mé ag foghlaim Gaeilge ó Karen le fada an lá. Pian i gcnáimh na huillinne. An tslí bheatha. Tá mé ar scor. Cúpla míle eile siar ó Chonamara. Ag labhairt ar luas ard. Beidh na fataí nite, bruite agus ite ag an gConnachtach sula mbeidh sé ráite ag an Muimhneach. Tá an dinnéar ite. Togha. Is as Doire í mo mháthair mhór. Is as Doire í mo sheanmháthair. Tá ceangal agat le hÉirinn. Bíonn tú in ann dhul níos faide ná na 5 chiliméadar agus tú ag léamh, muis. Cora cainte. Tá Dia go maith ach ná bí ag damhsa sa gcurach. Caora, Ciara Ní É, An Chaora, Na Caoirigh, An Chaor, Na Caortha, Sú na Caoire. Karen, an bhfaca tú an píosa ar as Ar Son na Cúise? Móid chiúnais. An mhóid chiúnais. Más é do thoil é, le do thoil. Tá Dia go maith ach ná bí ag damhsa sa gcurach. Amhrán seicteach. Cuir an liosta chomh fada liom, Yuki, agus b'fhéidir go mbeidh mé in ann rud nó dhó a dhéanamh. Fág fúthu é. Bhí an-iontas orthu. Ní raibh focal le rá ag éinne acu. Ní raibh éinne in ann focal a rá. Fágadh ar bheagán smididh iad. Tá an ghráin agam air. Is fuath liom é. Tá an ghráin ar an rud sin a'm. Is fuath liom an rud sin. Tá an dearg-ghráin ar an duine sin a'm. Tá mé an-bhródúil as. Tá siad lán fuatha ina gcroí. Siad na boic mhóra atá taobh thiar de na leaids óga a bhíonn ag cothú trioblóide amuigh sna sráideanna. Is de réir a chéile a thógtar na caisleáin. Níl sí in ann gearradh agus greamú a dhéanamh. Ní chuirfeadh na Gardaí a leithide de cheist ort.